Martin on Teaduse ja Kultuuri Sihtasutus Domus Dorpatensise tegevjuht ning kodanikuühiskonna arendaja ka läbi oma töö Vabaühenduste Liidus ja Üliõpilaskonna Sihtasutuste nõukogus. Ja Martinit me oleme palunud siia selleks, et Martin räägiks nii palju siis, kui ta saab kõiki meie siin noori esindada. Et mis see noorte vaade kogu meie rahvastiku ja tegelikult siis ka rände küsimustele sellega seoses on, et kuidas Eesti hakkama saab, kuidas Eesti õitsval järjele saab. Et Martin Noorkõiv. Tere ja aitäh! Viimased 9 aastat oma elust olen ma töötanud peamiselt noortega, väga paljude erinevate noortega ja suhelnud, kokku puutunud erinevates hariduslikes ja formaalhariduslikes ja mitteformaalhariduslikes kontekstides. Ja ma arvan, et mul on mingisugune aim sellest, kuidas noored mõtlevad, mille peale nad mõtlevad. Muidugi ma ei räägi kindlasti tõesti kõigi noorte eest ja kindlasti on noori, kes mõtlevad täpselt vastupidiselt kõigis neis küsimustes, mida ma nüüd täna avan. Aga mida ma saan garanteerida, et on kindlasti ka hulk noori, kes täpselt niimoodi mõtlevad. Ma räägin probleemidest ja ma räägin lahendustest, et mul on 15 minutit aega, siis ma räägin neist probleemidest ja lahendustest hästi lühidalt, mis tähendab, et ma lihtsustan ja ma ütlen ka kohe ette ära ja vabandan selle eest, ma kavatsen ka provotseerida veidi, et siis te olete selleks valmis, ma loodan. Ja osa neist asjadest, mis ma räägin, neid saab lahendada riik, osa neist saab lahendada tööandjad ja osa on sellised, mida saab lahendada iga inimene ise teatavate suhtumiste muutmisega ja väikeste käitumismuutustega. Ja enne kui ma alustan, siis üks läbiv mõte, mis kõigi nende probleemide juures mulle tundub, on oluline põhimõte. Ja see tuleneb, või see sõnastus sellele põhimõttele tuleneb Tartu Ülikooli arengukavast, kus on selline üks kahesõnaline idee. Kui ma seda esimest korda kuulsin, siis ma naersin, ma tundus see nagu nali, aga pärast, kui ma selle peale mõtlema hakkasin, see tundus päris põhimõtteline. Ja see on, et Tartu Ülikool peaks olema rahvusvaheline rahvusülikool. Ma ei tea, kas te olete kunagi mõelnud selle peale, mida tähendab rahvusvaheline rahvusülikool näiteks. Aga mulle tundub järjest enam, et Eesti peab olema rahvusvaheline rahvusriik. Ja mis ma mõtlen selle all on see, et iga inimene Eestis ja mitte ainult inimene, vaid ettevõte peaks küsima endalt 2 küsimust, mille järgi oma sihte seada elus ja töös. Ja üks neist on see, et kuidas olla edukas globaalses maailmas. Ja ülejäänud maailmas sellest küsimusest piisab. Suures riigis sa võidki ainult seda küsimust küsida ja selle järgi oma valikuid langetada. Aga Eestis peame kõik küsima ka muu seas, kuidas minu valik mõjutab ülejäänud riiki, mõjutab ülejäänud ühiskonda, ülejäänud inimesi. Ja mulle tundub, see on niisuguse väikse riigi koorem, et kui me seda ei tee, siis me ei saa õnnestuda. Nii, ja ma räägin 4 asjast. Kasutamata potentsiaalist, mis on, mulle tundub, selline esimene nii-öelda low-hanging fruit, mida peaks püüdma. Räägin natuke sellest, kuidas noored suhtuvad rahasse ja töösse, natuke sellest, kuidas suhtutakse laste saamisesse ja natuke räägin ka robotitest, nii palju kui jõuan. Aga esimene asi. Me räägime sellest, et inimesi on puudu. Ja enne seda, kui me läheme kusagilt nagu juurde tooma inimesi, mida me peame ka tegema, tundub mulle Eestis, et Eesti on liiga väike ja meid on liiga vähe, et me saaksime raisata kedagi, kes meil juba olemas on. Aga sellest hoolimata me teeme seda päris mitmes mõttes ja ma siin räägin 2. Sest meil on hulk inimesi, kellel on suur potentsiaal, kelle potentsiaali me ei rakenda. Ja esimene neist on hästi lihtne ja samas hästi keeruline. Eestis on üks kõige suuremaid ebavõrdsuseid Euroopas. Mida suurem ebavõrdsus on, seda suurem ebavõrdsus saab olema. Sest ebavõrdsus taastoodab ebavõrdsust, samamoodi nagu vaesus toodab vaesust. Ja nagu ma saan aru, hommikul räägiti, kuidas segregatsioon taastoodab segregatsiooni. Ja vaesest perest pärit laps saab suurema tõenäosusega olema vaene tulevikus. Selle lapse potentsiaal olla Eesti majanduse käivitav innovatsiooni põhjustav vedur on võib olla ükskõik kui suur ja sellest hoolimata sattuda hoopis muudel põhjustel olukorda, kus see potentsiaal jääb realiseerimata. Ja see on põhimõtteline probleem, seda ilmtingimata tööandjad üksi ei lahenda kuidagi ära. Aga mulle tundub, et on oluline siinkohal mõista, et
et see ebavõrdsus on kõigi probleem, sealhulgas tööandjate probleem, just selle kaudu. Et tegelikult on inimesi, keda me saaksime väga hästi, kes on siin täna olemas, kes võiksid olla rakkes, aga ei ole. Sellepärast. Nüüd teine punt kasutamata potentsiaali on inimesed, keda ma nimetan siin nüüd jutumärkides vale kõrgharidusega inimesteks. Ja meil on hulk inimesi, kellest aeg-ajalt kirjutatakse artikleid, näiteks doktorantidest või teatud sotsiaal- või humanitaar-erialade kraadidega inimesi, kellest räägitakse, et nad oleks pidanud midagi muud õppima, meil on vaja kedagi teist. Ja siin see osaliselt kindlasti on tõsi ka, aga mulle tundub, et haridust võiks natuke rohkem käsitleda või seda, mis haridus inimestel on, kui maavara. Ja see on tobe näide võib-olla, aga mulle tundub, et illustreerib seda mõtet hästi, et kui me avastame Eestis maapõuest, et meil on hästi palju kulda, siis ei tundu eriti mõistlik hakata rajama naftatööstust. Ja mulle tundub, et eelkõige näiteks doktorantidega seoses, see on see klassikaline mudel, millega tööandjad selle probleemile lähenevad. Ja mulle ei meeldi see, mis meil on, ma tahan midagi muud. Andke mulle midagi muud. Ja samal ajal inimesed on olemas, nad on midagi õppinud, nad oskavad mingeid asju, neil on sageli üsna lai maailmavaade, nad on originaalselt, vabalt, loovalt mõtlevad inimesed, keda saaks rakendada, keda peaks rakendama, vastupidi, kellel on oma spetsiifilised võimekused, mida hästi ära kasutades saab jõuda heade tulemusteni, paremate tulemusteni, aga me tahame teha naftatööstust. Nii, raha ja töö. Raha on muidugi noorte inimeste jaoks ka oluline, nagu kõigi teiste jaoks, aga see ei ole ainus ja sageli ka mitte nagu peamine küsimus, mille järgi ja noored inimesed valikuid teevad täna. Ja näiteks ollakse valmis minema väiksema palga peale tööle startupidesse. Ja siis olen kokku puutunud suuremate tööandjatega, kes ütlevad, no aga me ei saa teha sellist ägedat kontorit ja meil pingpongi laud ei mahu ära. Asi ei ole selles. Ja te tegelikult teate seda, milles asi on paindumatuses ja paindlikkuses. Asi on selles, et noor inimene tahab võimalikult vabalt töötada, tahab võimalikult palju ise juhtida oma tööaega, tahab võimalikult palju ise juhtida ise ennast, tahab liikuda, tahab areneda, tahab muutuda, tahab saada paremaks. Ja see on asi, mida saab põhimõtteliselt võimaldada tasuta. See lihtsalt on keeruline. Ja selle võimaldamine käib läbi juhtimise ja läbi organisatsiooni kultuuri. See, kuidas organisatsioon on üles ehitatud. Ja see on ka teine asi, mis ma töö juures tahtsin rääkida ja raha juures. Et juhtimine on üks kõige põhimõttelisemaid probleeme, mida me saame lahendada ilma inimesi juurde toomata. Heast juhtimisest üldiselt ei räägita, aga halb juhtimine on see, mis on põhjus, miks lahkuda, põhjus, miks minna kusagile mujale, miks hakata otsima üldse näiteks välismaalt midagi. Ja ma toon ühe konkreetse näite. Eestis on mure arstidega sellega, et noored arstid kipuvad minema välismaale. Ja kindlasti on siin ka raha põhjusel minejaid. Aga üks väga konkreetne näide on sellest, kuidas Eesti on väike ja mõnel konkreetsel arsti erialal on sisuliselt 1-2 kohta, kus Eestis tööta saab. Ja kui noored inimesed teavad, et selles ühes kohas, kus parasjagu näiteks on vabad kohad, on halb juht, ja ütleme ausalt, see juht on jobu, siis nad üritavad esialgu, kes on aktiivsemad, kuidagi muuta seda, ütlevad, kuulge, vahetame välja, teeme midagi sellega olukorraga. Ja mis juhtub, on see, et nad saadetakse pikalt enamasti, sest et eksisteerib ringkaitse paljudes kohtades. Ja kui nad on pikalt saadud, siis nad lähevad ära. Sest nad ei saanud muuta seda olukorda, mis põhjustab seda, miks neile siin ei meeldi. Muidu oleks hea, muidu jääks, aga muuta ei saa olukorda. Ja sarnaseid olukordi on erinevates kohtades. Küll ilmselt rohkem avalikus sektoris, aga väga palju ka erasektorist on selliseid näiteid. Ja see oleks kõik täiesti okei, kui me oleks Ameerika või India, siis kui meil järjekord oleks ukse taga. Aga kui järjekord ukse taga ei ole, siis iga väike asi mõjutab. Ja see on jällegi asi, kus iga tööandja, iga ettevõtte juht saab küsida endalt, kas minu organisatsioonis on ka jobusid. Ja kui on, siis ma teen. Kas ma teen midagi selle osas või ma mõtlen, et see ei ole oluline küsimus? Noorte jaoks on.
Nii, provotseerimine. Laste saamine. Üldiselt ei ole vist eriline üllatus, et noored on valmis saama lapsi siis, kui nad tunnevad ennast turvaliselt. Kui nad tunnevad ennast mitte ainult majanduslikult turvaliselt, aga majanduslikult ka. Ja siin tuleb mängu ühelt poolt seesama ebavõrdsus, millest ma enne rääkisin, et on Eestis hulk inimesi, kes tunnevad, noori inimesi, kes tunnevad, nad ei saa endale lubada lapse saamist. Ja siin ei aita ükskõik kui suur emapalk, sest kui enne emapalka sa ei saa endaga hakkama piisavalt hästi, siis pärast emapalka saad sa veel halvemini hakkama. Sa saad eemal olnud töö juurest ka veel. Ja siin on üks nagu eriti oluline komponent on see, et naiste majanduslik turvatunne on nagu veel olulisem küsimus. Ja nüüd Eesti noored laias plaanis jagunevad kaheks, tänapäeval natuke rohkemaks, ühed on meessoost, teised naissoost. Need viimased saavad Eestis keskmiselt vähem palka. Ja need põhjused, miks see nii on, ei ole lihtsad, need ei ole lineaarsed, nii et nagu tuleb naine tööle kandideerimas, ütleme, maksan sulle vähem, selles ei ole küsimus, te teate sellise ka. Aga see on reaalsus, samal ajal eksisteerib. Ja nüüd ma võin naisena täna saada piisavalt palju palka, nii palju, kui ma arvan, et ma tahaks saada palka. Aga ma tean, et see ei ole kindel. Ma tean, et ma elan ühiskonnas, kus keskmiselt ma ei saa. Ma tean, et ma võin homme olla olukorras, kus ma ei saa. Kui naiste majanduslik turvatunne on väiksem, siis on ka tõenäosus, et tehakse valik saada laps ka väiksem. Ja on üks asi, mida Eesti naised saavad rohkem meestest, ja see on haridus. Aga see ei kipu neid väga palju aitama, natuke siiski. Ja see ei ole probleem, et Eesti naistel on kõrgem haridus kui meestel. Kus see muutub probleemiks on see, et meestel on madal haridus. Ja see probleem, et meestel on madal haridus, osaliselt tuleb sellest, et nad saavad seda, mis nad tahavad, saavad tööle, saavad teenida palka ilma selleta. Ei ole motivaatorid, kui me võtame tööle inimesi, kellel ei ole nii kõrge haridus, siis järelikult inimesed ei lähe seda haridust ka omandama. Ja neil ei ole motivatsiooni selle jaoks, aga häda on selles, et siis ei ole ka nendel kõrgelt haritud naistel motivatsiooni abielluda nende meestega või nendega lapsi saada. Sest et ja see on suhteliselt ilmselge probleem, miks peaks keegi tahtma olla koos kogu oma elu või mingi osa sellest endast väga palju vähem haritud inimesega. Ütleme ainult väga pinnapealsed inimesed võib-olla tahavad seda. Ühesõnaga, meie naised on keskmiselt kõrgemalt haritud ja saavad keskmiselt madalamat palka. Kusagil on probleem. Ja kui me räägime laste saamisest, siis on väga suur probleem. Ja jällegi, tööandjatena saate selle suhtes midagi teha. Maksta naistele kõrgemat palka. Ja üks hästi lihtne viis selle tegemise jaoks on maksta neile rohkem, kui nad küsivad, sest et statistiliselt küsivad vähem kui mehed. 2 sõna isapuhkusest. Seni, kuni isapuhkus ei ole põhimõtteliselt sama aktsepteeritud kui emapuhkus, on naiste majanduslik turvatunne väiksem. Ja see turvatunne osaliselt tuleb formaalsetest tingimustest, aga osaliselt tuleb see suhtumisest ja see on see, kus igaüks saab midagi teha. Ärge tehke nalja meeste üle, kes lähevad isapuhkusele. Ja viimane asi laste saamise teemal. Laste talumine. Ma see jutumärkides, see on absurdne termin, aga tegelikult reaalsuses ei ole absurdne. Tänapäeva noored vanemad ei taha minna peitu, kui nad lapse saavad. Nad tahaksid edasi elada, tahaksid olla osa ühiskonnast, tahaksid käia väljas, õhtul kohvikus istuda, restoranis olla, tahaksid mõnikord ka tööl käia. Ja nad eelistaksid, kui nad saaks seda teha, vahel ka koos oma lastega. Ja siin on jälle hästi palju sõltub sellest, kuidas need noored inimesed näevad, kuidas suhtutakse teisse noortesse inimestesse, kes saavad lapsi ja kes võtavad oma lapse kuhugi kaasa. Jällegi igaüks saab ise midagi ära teha. Ärge tehke nalja nende inimeste üle, kus oma lapsi kaasa võtavad tööle. Robotid. Siin on 2 paradoksi. Ülejäänud maailm muretseb üle rahvastuse pärast. Me tahaksime juurde inimesi. Meie probleem on nende lahendus. Aga teistpidi paradoks on see, et ülejäänud maailm muretseb selle pärast, et robotid võtavad töökohad ära. Meie muretseme selle pärast, et ei ole piisavalt inimesi, kes tööd teeks. Nende probleem on meie lahendus. Potentsiaalselt. Ja noorte perspektiivist, ja siin ma lihtsustan nüüd veel enam, kui ma olen varem lihtsustanud, ja see on juba ise saavutus. Noorte perspektiivist on 3 mõtet.
1, las robotid teevad seda tööd, mida me teha ei taha. 2, las ma õpin seda, mis mulle pakub huvi ja mida ma tahan õppida. Ja 3, las ma teen seda tööd, mis läheb kokku selle haridusega, mida ma õppisin. Ja selle jaoks on paar asja, mida saab teha üsna strateegiliselt. Number 1 on see, et mitte koolitada inimesi välja valdkondades, mida saab automatiseerida. Ja number 2 on toetada seda, et automatiseeritaks neid valdkondi, mida noored ei taha õppida. Ja kumbki neist asjadest ei juhtu ise, nendest peab midagi tegema. Üks mitte lihtne asi, vaid raske asi, mida teha selle jaoks, on, et automatiseerimine ei ole lihtne, see on keeruline teema ja teaduslik. Selleks võiks Eesti teadust natuke rohkem rahastada. Riik on seda lubanud mõnda aega, ei ole teinud, tegelikult olukord läheb järjest hullemaks. Kõik, kes saate kuidagi mõjuta seda, siis mõjutage seda, sest et muidu mitte ainult ei arene need valdkonnad, mis oleks vaja, vaid muuseas ka näiteks ühed noored, kes ära lähevad, on noored teadlased. Ja kui ma seda ettekannet ette valmistasin, siis ma järsku lõpus avastasin, et mul oli üks nagu läbiv teema, mis ma mõtlesin, et toon siia lõppu kokkuvõtteks. Ja see on haritus. Mulle tundub, et üks põhimõtteline suhtumise küsimus, mida saab muuta ja mis aitab lahendada peaaegu kõiki neid probleeme, on väärtustada rohkem haritust hariduse kõrval või hariduse asemel. Ja see on päris paljudes kontekstis oluline. Ühelt poolt need samad haritumad inimesed oskavad väärtustada rohkemaid asju peale raha, mis tähendab, et selline riik nagu meie, kes me oleme natuke vaesemad kui mõned teised riigid veel, saab midagi pakkuda neile inimestele. Teiseks see sama asi, mis ma rääkisin elukaaslastest, mida ma rääkisin sellest, kuidas noored inimesed eelistaksid olla nendega inimestega koos, kes on nendega sarnasel haridustasemel. Ja kolmandaks, mis on isegi võib-olla veel olulisem ja kus see seinal olev robotite pilt on oluline, laiemalt haritud inimesed on paremini valmis muutusteks, mida me tegelikult, kui aus olla, ei oska täpselt ette näha. Me teame, et muutused tulevad, me teame, et nad hakkavad töökohti ära võtma, me ei tea täpselt, kuidas ja millal. Ja kõige parem ettevalmistus selleks on lai haridus ja haritus. Ja selleks, ma arvan, aitab päris palju kaasa see, kui me üleüldse Eestis paremini ja rohkem väärtustaks laiemat haritust. Vot, selline positiivne sõnum siia lõppu. Aitäh! Aitäh! Küsisime, mida noored inimesed arvavad ja ma arvan, et me saime seda paljudes küsimustes ja mis oli ka mõne koha pealt tõepoolest provokatiivne. On meil saalis üks küsimus, väga palju ei saa võtta, aga võib-olla siiski mõni tuleb. Mina siis küsin, mida arvavad noored näiteks sellest, kui meil olekski Eestis näiteks 50 000 teist nahavärvi inimest? Kui jõudu see teie jaoks oleks? Enamus noori arvaks sellest mitte midagi. See on normaalne lihtsalt. Jah, kindlasti on neid noori, kes arvavad teistmoodi ka, aga enamus ei arva tõenäoliselt suurt midagi, arvab, et see on normaalne asi, see on normaalne osa sellest ühiskonnast, kuhu nad niikuinii kuuluvad, enamus noori oma peas, oma mõttemaailmas niikuinii kuuluvad rahvusvahelisesse maailma, vaatavad rahvusvahelist televisiooni, rahvusvahelisi filme, normaalne ühiskond koosnebki erinevatest inimestest. Te ei näe selles eestlusele või Eesti riigile ohtu? Ma näen Eesti riigile palju suuremat ohtu sellest, kui me välja sureme. Nii, aitäh! Suur tänu!